Ai, dah gabut nian, Cila, dak katek rewang di sini. Oh iyo, telepon Kak Putri bae lah. Oi, dah. Nah, aduh. Ih. Nah, Cila. Halo, Cila. Halo, Kak Put. Di mano, Kak? Kakak baru balik ngampus. Ado lokak apo? Pe lah, Kak, rewangin Cila di Nuansa Kopi. Dak katek rewang Cila di sini. Oh, Nuansa Kopi. Daerah mano itu? Di daerah Sukawinatan. Gek Cila share loc ye. Oke, meluncur. Nah, ini, Kak. Nah, Kak, ini, Kak. Dah, dah. Oh. Nah, ini dio. Nuansa Kopi. Bener lah, eh. Dah, lah bayar pakai GoPay, Dek, ya. Nah, Kak. Nah. Kak, aku laku bayar, ya. Yo, yo. Dah, makasih, Kak, yo. Nuansa Kopi. Makasih, Dek, ya. Daerah Sukawinatan. Bener dak, ya, Sukawinatan, eh? Nuansa Kopi daerah Sukawinatan. Oh, bener lah ini caknyo. Ah, masuk ah. Oh, besak jugo, eh. Anu, Cila, eh. Kak Putri sini, Kak. Ah, Cila. Iya. Ah, ya ampun, makin cantik. Mwah, mwah, mwah. Pacak, boleh kakak duduk, ya? Boleh, Kak, duduklah. Iya. Udah hiruk pikuk perkuliahan ini. Pening nian, oh, kuliah ni tugas banyak, utang banyak. Eh, jangan disebut ke lama itu. Kak, dak aus apo kakak ni ngoceh-ngoceh terus dari tadi? Pesen deh minum, eh. Jadi jugo. Ayo. Mbak, Mbak, pesen, Mbak. Banyak loh, Kak, minumannya lemak-lemak, iya, seger. Nuansa Kopi. Kalau Cak Cila ni pesen apo? Itu coklat, Kak. Coklat. Yang mano minumannya ini, Mbak? Sebelah sini, Kak, dibantu ya. Iya. Banyak caknyo minuman di sini, Mbak, eh? Banyak, Kak. Di sini enak-enak, ada yang best sellernya. Oh, di sini lebih ke kopi atau non kopi, Mbak? Di sini juga ada yang best seller kopi, ada yang non kopi juga, Kak. Kalau yang kayak Ini daun-daunnya apa dia, daun-daun? Itu daun mint, Kak. Daun mint, ya. Ada jus-jus juga, ada lemon grass. Ini ngapa ada padi nih? Oh, bukan. Itu cuman gambarnya aja, Kak. Gambar. Nah, ngapa kosong nih? Habis, Kak, habis. Habis. Untuk best seller di sini apa, Mbak, minumannya? Kalau kopi kami ada Nuansa Kopi Stone sama Nuansa Kopi Susu Aren, Kak. Boleh juga caknya kita nyoba kopinya di sini, ya. Itu aja deh, Kak. Agak diles sedikit, Mbak, ya, kopinya, ya. Lagi asam lambung. Boleh. Nah, syukur be ya, Mbak. Iya. Jadi Nuansa Kopi Stone ya? Iya. Nuansa Kopi. Makasih, Mbak. Makasih, Mbak. Ya, orderannya. Permisi. Iya. Jadi, men abis dari panas, caknyo lemak nyegernyo pakai kopi. Bener nian, Kak. Heeh. Tapi kalau Cila ni memang seneng yang coklat-coklat. Iya, seneng nian Cila yang coklat-coklat macam ini. Lemak nian, Kak, seger. Cak mano, Kak Putri, kafenyo? Bagus dak? Woi, kakak, eh, dari masuk dari awal sampai lah ke duduk sini, sampai nyari Cila tadi. Heeh. Bangunan ni tejingok besak. Iya. Besak, klasik, eh. Menurut kakak mewah lah ini, termasuk cocok untuk kuliah, ngambil ke tugas, meeting juga. Setuju nian. Tadi ya. Iya. Terus, kakak seneng lah aksennya nih, cak klasik-klasik cak itu, eh. Memang nuansanya, memang nuansa kopi. Iya. Kayak ini. Oh iyo, Kak, ngomong-ngomong soal bangunan, tahu dak, Kak, ngapo bangunan kuno tuh pada kokoh-kokoh nian sampai sekarang? Ngapo lah bangunan pada kokoh-kokoh nian nih zaman dulu? Iya. Kakak juga penasaran. Penasaran kan? Penasaran, Kakak? Iya. Ini dia videonya. Kenapa bangunan zaman sekarang tuh beberapa puluh tahun aja mesti renovasi, sedangkan gimana bisa banyak bangunan kuno kayak dari zaman Romawi bisa bertahan sampai ribuan tahun? Pertanyaan yang kelihatan simpel ini ternyata sama sekali nggak sederhana. Bahkan jawaban pastinya juga masih terus dicari. Tapi setelah bertahun-tahun diteliti, ternyata ilmuwan dari segala penjuru dunia ngumumin kalau mereka berhasil ngungkap teka-teki ini. Dan kuncinya ada di campuran betonnya. Ternyata orang Romawi itu pakai abu dari gunung berapi. Airnya itu pakai air laut dan dicampur sejenis kapur yang sayangnya beda dari kapur papan tulis. Nah, resep beton ini ternyata bikin bangunan mereka lebih awet, tahan bencana, bahkan bisa, dalam tanda kutip, nyembuhin sendiri bagian yang retak. Gila banget. kenapa bisa begitu? Oke, lucunya awalnya para peneliti nganggep kapur ini pertanda buruh zaman dulu ngasal nyampurin bahan random ke adukan semennya. Padahal justru dari situ betonnya bisa lebih kuat dari kita sekarang. Jadi si bahan sejenis kapur tadi kalau kena air laut ternyata bakal bereaksi ngebentuk beton dengan potongan-potongan kapur yang nggak larut sepenuhnya. Dan ini yang dipakai buat tembok-tembok dan jalanan zaman dulu. Kalau mereka retak, air bakal masuk ngeresap, lalu bereaksi sama potongan kapur di dalamnya, dan jadi ibarat ngehasilin semen baru lagi. Ya, retakan-retakan jadi bisa sembuh dengan sendirinya. Udah kayak luka baret di kulit yang bisa sembuh sendiri. Ini pun ngebikin tembok bangunan Romawi kuno jadi lebih tahan lama seiring berjalannya waktu. Oke, coba pikirin. Teknologi kita mungkin canggih, efisien, atau instan. Tapi ternyata masih ada hal-hal dari masa lalu yang tetap bisa kita bikin kagum. Beton zaman dulu ini baru satu hal. Apakah jangan-jangan jawaban dari banyak masalah saat ini ternyata udah ada dari ribuan tahun yang lalu? Dan seperti biasa, terima kasih. Nah, itu dio, Kak, alasannyo ngapo bangunan dulu tu kokoh-kokoh nian, samo cak nuansa kopi ni. Oh, berarti nuansa kopi ni samo prinsipnyo dengan bangunan dulu. Makonyo bangunannyo ni pacak kokoh, kuat, dan tahan lama. Akur nian, Kak. Nah, caknyo itu minuman Kakak lah dateng. Nuansa kopi sang ya. Iya, makasih, Mbak. Sama. Cak baju kami ni putih-putih, Mbak. Iya, putih-putih. Cubolah, Kak, lemak dak? Ai, ado pisang yo, weh. Best seller di sini. Kakak cubo dulu lah. Caknyo lemak. Ya, aduk dak, Cila? Caknyo. Caknyo ya aduk deh. Cubo aduk ya. Heeh. Wow. Caknyo lemak. Lemak, Kak. Oh, wajar, Cila, best seller. Kita coba krimnya juga ya. Apo, Kak? Lemak ya, cream cheese itu ya. Oh. Wajar lah, ini kakak yakin ini wajar be jadi best seller. Memang dio ni lemak, tapi boleh lah ya, nuansa kopi ni, suasananyo adem, nyaman. Cila ngerasa dewek deh, makanya dingin ya, AC di sini. Terus ada wifi, kakak jingok tadi pas masuk, ada wifi. Free wifi. Boleh lah. Minumannya juga seger-seger, iyo. Nah, dengan segalo kelebihan keunggulannya ni, kakak penasaran siapo lah yang punyo nuansa kopi ni? Oh, penasaran kakak? Kebetulan Cila tahu ownernya siapo. Wah, pacak lah kito ngobrol-ngobrol dikit ya dengan nuansa kopi. Payo, Kak. Gek Cila kenali. Tapi jangan kemana-mana, pemirsa. Tetap di Ngapo Mak Itu. Siang, Cila. Oh ya, halo, Kak. Halo. Ya, mohon maaf, kebetulan Bu Bos sebentar hadir. Mungkin diwakilkan Kak Ali ya, Pak Opan. Iya, kebetulan sama Kak Putri juga. Oh iya, baik, Kak Putri. Iya, salam kenal ya. Jadi kira-kira Kak Ali ini sebagai apa di Nuansa Coffee ini, Kak? Kebetulan sebagai manajer di sini ya. Oh, iya, baik. Nah, pemirsa Pal TV, sekarang kita udah ketemu langsung nih sama manajer Nuansa Coffee dan bakal kami tanya seputar Nuansa Coffee ini, teman-teman. Nah, kira-kira mau ngobrolnya di mana, Kak? Baik, itu enak mungkin di smoking area. Oh iya, boleh banget. Baik, iya. Besak nian, Kak, Nuansa Kopi nih, Kak. Ih, bagus nian. Nah, santai. Apa, cak nonton futsal? Iya. Ada kolam. Baik, Cila, Mbak Putri, boleh silakan. Iya. Iya. Iya, sofa kita. Luas nian. Iya. Iya. Ini Cila, pacak duduk di sini juga. Nyaman. Enak. Kak Ali, tadi Putri jingok dari awal masuk sampai ini keluar, iya. Cila. Mano view-nyo pulo bagus nian, pemandangan keluar, pacak nengok futsal. Iya, bener nian. Penasaran Putri nih. Penasaran, Putri. Kira-kira dapat inspirasinya dari mana, Kak? Inspirasi mungkin dari owner kakak ya, mungkin. Iya. Ya. Selebihnya kakak juga tahu, mungkin bos juga seneng main bola, olahraga kan seneng biasa kan. Nah, mungkin sering nongkrong juga, apa salahnya dia membuat sendiri kafe atau restoran ya, buat kolega, teman, mungkin bisa ngobrol bareng, sharing kerjaan. Makanya dia bikin Nuansa kopi ya, benar ya. Pacak meeting juga. Iya, meeting bisa. Berarti. Iya. Arisan, gathering. Kemarin ada Alkena juga. Oh, Alkena. Iya, dari beberapa sekolah. Pantesan, bagus, Kak. Cocok lah, pacak Alkena. Meeting. Karena lokasinya juga strategis. Iya. Iya, bener nian. Di sini bisa masuk semua, ada generasi Z, ibu-ibu, arisan, iya. Karena Cila generasi apa? Alpha. Alpha. Alpha, ya. Kakak juga. Beta, ya. Baik. Ada lagi, Cila, bisa Kakak bantu? Terus juga kan ini lokasinya bagus ya, Kak. Terus juga ada view-nya, langsung futsal. Itu kira-kira kenapa sih pilih lokasinya di Sukawinatan itu, kenapa, Kak? Ya, karena mungkin di daerah Sukawinatan belum ada mungkin kafe yang premium katakanlah ya. Iya. Iya. Karena kita Bener juga. menjual beberapa menu yang memang layak dijual untuk dikonsumsi. Dengan harga yang relatif normal ya. Tadi memang uniknya juga tadi kopinya ada keripik pisangnya yang karamel itu. Karamel-karamel. Karamel ada, kita signature coffee ada, freeze ada matcha, ada Matcha. Cotton candy, iya. Boleh. Dan juga tidak lupa mungkin menu Palembang yang kita bawa ada juga pindang. Pindang. Iya. Senang Cila pindang? Iya, pindang patin. Oh, pindang patin. Kakak juga lah cak pindang-pindang tulang cak itu. Tulang, iya. Ada Asal jangan aneka. bantu. Terus pelanggan yang sudah datang ini dari mana aja, Kak? Apa dari daerah lain gitu? Pelanggan yang datang alhamdulillah mungkin dari daerah lain ya, mungkin dari daerah KM, ada dari Seberang Ulu juga ada, mungkin dari luar kota pun ada alhamdulillah. Ya. Pantes, Kak, Iya. lemak di sini. Iya, sudah tuh pula pacak nonton futsal. Nonton futsal, iya. Banyak dong yang nonton futsal tapi makan sama ngeliat view-nya tuh dari Nuansa Coffee ini. Benar. Iya. Banyak. Sembari dia menunggu anaknya latihan, suaminya latihan sambil ngopi, Iya, iya. makan. Dan juga nanti ada diskon yang kita khusus, iya, buat member yang futsal ataupun yang baru booking ada diskon kita. Diskon apa be itu, Kak? Ada diskon all you can eat, ada diskon happy hour dari jam 8 sampai jam 12 siang, kita 20%. 20%. Iya. Banyak diskonnya itu hari apa be, Kak? Iya, Kita Kak. Every day, setiap hari. Oh, every day. Dan Pacak dateng, habis ngampus, pacak diskonan, cara kalau beli diskon. Dan itu satu hari tanpa ada limit order, tanpa ada minimum order ya. Iya. Jadi banyak diskon, tempatnya nyaman, bagus. Bisa untuk meeting, bisa untuk tugas, Alkena. Bisa, iya. Luar biasa. Lemak nian. Sampai ke lapangan kita boleh. Durasi 2 jam. Durasi 2 jam, lama juga. Jadi sekalian ngeliat orang main apa? Futsal. Main futsal, kita nyengok dari sini, dapat diskon pulo. Iya. Apa nih, Cila memang. Iya. Iya. Ajak juga kita main di sini gitu. Boleh, siap. Oke. Iya. Kak Ali, ini kan tempatnya luas nian ya. Cak mano kalau orang yang mau ngadai acara gitu, cak mano, Kak, caranya? Oh, sangat bisa, Cila. Acara di sini kita tidak ada limited order atau minimum order. Hah? Tinggal datang, reservasi melalui IG atau WhatsApp kita di Nuansa Coffee Palembang. Nah, tinggal datang aja nanti ya. Nggak ada minimum order. Praktis, Kak. Iya. Oh, lah ado wong yang pernah ngadai acara belum, Kak, di sini, Iya, Kak? Sebelumnya. Sudah. Alhamdulillah sudah. Acara-acara apa, Kak, itu, Kak? Mungkin ada gathering juga, ada dari beberapa pengembang, dari kolega owner, rekanan, teman, ada. Mungkin dari turnamen kita juga bisa sambil makan. Oh, ini minuman tadi. Iya, diantar. Pelayanannya bagus nian, Kak, luar biasa. Kok tolong, Mbak? Udah diminum. Oh, udah diminum. Iya, boleh. Iya. Kira tadi hilang gitu. Heeh, mungkin Cila sama Mbak Putri mungkin nggak mau makan dulu ya? Boleh. Minumnya kan sudah ada. Heeh. Nanya-nanya. Heeh. Iya. Sambil tanya boleh ya. Nanya-nanya soal makanan, kira-kira menu di sini ada apa aja, Pak? Menu di sini kita sangat lengkap, terutama ada Asian food, ada Asian food, Western, ada Nusantara juga. Yang nggak kalah tinggal, kita kan di Palembang ada pindang pasti. Pindang. Iya, benar. Share-nya aku malah banyak macam. Iya. Iya. Lah pacak ngadoi acara di sini, tanpa minimum order, minimum apa? Nggak kate apa? Nyewa-nyewa tempat juga. Iya, nggak ada. Lagi ultah di sini bae kita, eh. Boleh. Iya, Pak, iya, Pak. Arisan apa Iya, arisan, gathering. Pacak juga apa? Banyak menu best sellernya tadi. Iya. Mana, Kak? Nak mesen apa nih? Boleh, iya, bentar ya. Mbak, sini, Mbak. Iya. Laparnya nih tuh, kakak kecil. Boleh, Mbak Putri, sila. Kak. Nah, Cila dulu deh, Cila. Iya, silakan. Kira-kira best seller di sini apa, Mbak? Kakaknya mau makanan steak, ada sirloin steak, ada tenderloin steak, ada chicken steak. Kayaknya boleh steak ya. Yang best seller tuh apa, Kak, di sini, Kak? Best seller kita. Sini ada sirloin, tenderloin. Sirloin ini. Yang sering Boleh lah, Mbak, sirloin. Dagingnya, iya. Well done. Well done. Iya, mushroom. Iya. Ini pakai sayur dak, Kak? Iya, iya, Kak, pakai sayur bayam. Kak, apa kakak nih dari tadi cak perhatike, cak cari sayur-sayuran terus, vegetarian apa kakak nih? Untuk sekarang sih vegetarian, karena udah jago badan lah. Tahu nggak kakak apa reaksi tubuh kita kalau kita makan sayuran bae? Oh, ada reaksinya emang tubuh kita tuh makan sayur terus? Apa, Cila? Penasaran kakak? Penasaran. Ini dia videonya. Oh, iya. Makan sayuran. Siapa yang masa kecilnya sering ngerasa tersiksa waktu dipaksa ngunyah tumbuh-tumbuhan? Katanya makan sayuran itu bikin kita kuat, tapi apa jadinya kalau kita cuma makan yang ijo-ijo ini doang seumur hidup kita? Apa yang bakal terjadi? Ya, inilah yang kira-kira bakal kejadian. Setelah mulai makan sayuran doang, badan kita mungkin bakal sehat-sehat aja. Malah tubuh bisa makin bertenaga dan organ pencernaan jadi lebih sehat karena kandungan seratnya sayuran. Tapi terus lanjut ke beberapa bulan kemudian, jerawat di kulit juga bisa berkurang buat sebagian orang. Dan dengan makan sayur-sayuran yang beragam, badan kita bisa dijauhin sama penyakit-penyakit nyeremin. Ya, sejauh ini aman-aman aja. Tapi ada dampak buruknya juga kalau ini terus kita lanjutin dan kita cuma makan sayur sepanjang masa. Di beberapa bulan awal, badan kita mulai kekurangan vitamin yang berguna buat ngejaga gigi, tulang, sampai otot biar tetap sehat. Dan berbulan-bulan kemudian ada vitamin ini juga yang jumlahnya ikut-ikutan nyusut. Padahal dia ini berguna buat ngejaga pembuluh darah dan sel-sel saraf biar tetap sehat. Dan bertahun-tahun setelahnya tubuh kita bakalan lebih kerasa bedanya. Tulang-tulang bisa lebih rapuh dan malah berpotensi ngalamin patah tulang dibanding mereka yang makan daging. Jadi ternyata makan sayur doang itu nggak sepenuhnya baik buat kita. Terus kalau gitu gimana sama orang yang emang sepanjang hidupnya cuma mau makan yang ijo-ijo doang? Sebenarnya emang ada caranya buat tetap sehat. Caranya itu dengan ngatur pola makan dan nyeimbangin gizi. Apa yang kita nggak dapat dari daging harus diganti sama makanan yang ngasih nutrisi itu. Jadi, ya, untuk kalian yang tertarik buat pindah haluan, sebenarnya bisa aman-aman aja. Tapi, kalau masih tetap pengen setia di jalan ninja ini, kita bisa ingat satu panduan ini yang intinya ngejaga apa yang kita makan tetap seimbang. Screenshot panduannya biar apa yang kita makan nggak cuma numpang mampir doang. Dan soal makan seimbang, peneliti bilang cara itulah yang jadi salah satu alasan nenek moyang kita bisa bertahan. Ya, karena faktanya manusia purba bukan cuma makan daging hasil buruan, tapi juga masak rumput sampai biji-bijian buat dimakan. Awalnya mereka makan sayuran kalau hewan yang diburu lagi sepi, dan seiring waktu, nutrisi dari sayur dan daging bikin otak berkembang, tubuh sehat dan kuat, bikin peluang bertahan hidup membesar. Bayi-bayi berlahiran, peradaban dimulai, dan akhirnya kita ada di sini. Jadi, terima kasih sayuran. Oke, sekarang kita tahu makan sayuran doang juga nggak menguntungkan kalau nggak dilengkapin sama nutrisi lainnya. Jadi, apa yang akan kalian makan habis ini? Pakai apa aja boleh, asal bukan yang kayak gini. Dan seperti biasa, terima kasih. Oh, cak itu ya, Cila, reaksi tubuh kalau misalnya tubuh kita makan sayur terus menerus. Nah, jadi kan kita nggak harus makan sayur bae, Kak. Bisa dikombinasi sama dengan protein ya. Iya, benar. Jadi biar imbang lah ya, sayur ada, protein ada, karbohidrat ada. Ah, wajib cak ini tentang gizi nian kita. Iya, Kak. Iya. Ini untuk sirloin steaknya. Nah, itu Mbak Putri. Mantap caknya, Cila. Iya. Ini banyak sausnya, saus mushroom ya. Mushroom. Ini tenderloin ya. Makasih, Mbak. Sausnya saus mushroom. Permisi ya, Kak. Iya, Mbak. Nggak sabar lagi aku, Kak, nak coba. Itu yang tenderloin ya, Cila. Iya. Itu Mbak Putri ada sirloin ya. Oh, ini tenderloin, ini sirloin. Iya. Kita pakainya meltik dagingnya. Jadi agak lembut, empuk, tetap juicy dia. Oh, jadi inilah cak uji Cila tadi, jangan makan sayur bae. Iya. Iya. Protein juga, karbohidrat juga. Karbohidrat ada, sudah sangat lengkap. Sama. Baik, silakan, Cila sama Putri. Iya. Kita coba, Kak, ya? Boleh, silakan. Nah, pemirsa Pal TV, sebelum kami cicipi steak di Nuansa Coffee ini, jangan kemana-mana, tetap di Ngapo Mak Itu. Nah, pemirsa Pal TV, kembali lagi nih di Ngapo Mak Itu, masih bersama manajer Nuansa Coffee. Nah, Kak, kira-kira selain di sini, di outdoornya, ada tempat apa lagi, Kak, di Nuansa Coffee ini? Baik, mungkin kakak ajak ke bar counter kita ya. Oh, boleh banget. Bikin signature kopinya. Boleh, Kak. Baik, sekarang ya. Ya. Ayo, silakan. Halo pemirsa Pal TV, balik lagi bersama kami di Ngapo Mak Itu. Tadi kita sudah dari outdoor dan sekarang kita lagi di bar counter dari Nuansa Coffee. Tadi kita sudah nikmati juga ya makanan steaknya yang enak nian, ada dengan mushroom sayur, sauce, ya. Kentang, lemak nian. Dan sekarang kita di bar counternya. Kalau dilihat, Kak, juga penasaran nih, ini biji-biji kopinya asalnya dari mana aja, Kak? Iya, Cila. Kopi kita, kita pakai yang source Sumatera, Sumatera Selatan asli dari Sumatera Selatan. Semendo, ada Lahat, Pagar Alam, ada OKU Selatan. Kita di-blend nanti prosesnya 70% Robusta, 30% Arabica. Oh, Arabica. Jadi ini full dari Sumatera ya? Iya, kita angkat kopi dari Sumatera. Ya, benar. Kalau boleh tahu, biasanya kopi yang sering dipesen yang mana aja, Kak? Yang signature pesen paling yang Semendo sama Pagar Alam. Pagar Alam. Iya. Oh, tapi beda ya itu, Cila, ya. Ada Arabica Semendo atau Semendo? Semendo ya. Semendo. Arabica Semendo, ada Robusta Semendo. Beda itu. Benar ya, beda ya. Iya. Arabica, Robusta kita blend nanti kan. Nah, jadilah nanti signature kita ada kopi aren, nuansa aren. Mungkin Cila sama Mbak Putri bisa dicicipin langsung. Oh, boleh banget. Iya, nuansa kopi aren itu signature kita di Nuansa Kopi. Iya. Tadi juga kalau Nuansa Kopi kan ada rasa pisang-pisang yang sedikit kan? Iya, itu dicampur apa, Kak? Itu ada aneka taste untuk banana atau pisang, iya, buah. Oh, taste banana. Bisa nanti kita bikin juga kalau mau lagi, iya. Cila juga seneng pisang, Cila, ya? Nah, itu nuansa kopi. Iya, Kak, apalagi pakai karamel-karamel tadi. Oh iya, agak-agak ada rasa cheese tadi. Manis, creamy ya, benar. Iya, creamy kopinya. Seneng sih, Putri. Seneng rasa pisang. Sama. Boleh langsung kita bikin aja, langsung lihat kan boleh, nggak apa-apa ya prosesnya ya. Jadi kita ke dalam apa di sini lah, Kak? Iya, Kak. Boleh, mungkin di sini aja, barista. Nah, Cila, Putri, inilah best seller kami di Nuansa Kopi. Itu ada nuansa kopi aren, sama Cila itu nuansa kopi pisang. Boleh kami Boleh dicicipin, sangat boleh, silakan. Iya. Kita coba, Cila. Iya. Penasaran aku, Kak. Kak? Iya, diaduk, iya, biar aku, iya. Seger. Aren, Kak, seger. Seger ya. Sampai apa, tenggorokan tuh enak nih kalau dimakan, diminum kalau habis panas-panas, Cila, ya. Itu rasa kopi. Kopi sama pisangnya. Terasa pisangnya? Wih, lemak nian nih, dapat makannya pula. Recommended sih dari kakak ini, Arennya teraso, seger nian, dingin. Kak Put, baru inilah cila nyubo ke kopi seenak ini, lemak nian. Ih, memang bukan main kopi di Nuansa Kopi nih. Kopinyo lemak, tempatnyo nyaman. Kagek kito balik lagi ke sini, ye. Sudah tu terang benderang. Iyo. Cocok nian memang Nuansa Kopi nih. Nah kan Kak, ini kan guna ke listrik galo ye. Pernah dak Kakak ni terbayang cak mano seharian tanpa listrik? Ai, cak mano ye sehari tanpa listrik ye? Penasaran dak Kakak? Penasaran, Kakak. Penasaran dak Kak Ali? Penasaran. Iya. Oke, ini dio videonyo. Ya, mati lampu. Bayangin lagi seru-serunya nonton bola, tapi tiba-tiba ditinggal mati listrik. Nah, apa jadinya kalau bukan cuma listrik di rumah kita aja yang mati, melainkan satu dunia? Kira-kira apa jadinya kalau dunia mati listrik seminggu lamanya? Pertama-tama mungkin kita bakal nikmatin hidup kayak di zaman batu, karena keluar nyari angin, ngobrol sama tetangga, dan tidur seharian kedengerannya kayak aman-aman aja. Tapi di sisi lain, ada orang yang kejebak yang bakal butuhin bantuan. Dan hal lainnya, semakin lama mati lampu kejadian, orang susah buat transaksi karena cuma bisa ngandelin uang tunai. Dunia usaha bakal rugi bandar karena nggak bisa beroperasi, dan seremnya banyak pasien di rumah sakit yang mungkin nggak ketolong karena nggak bisa akses fasilitas yang mereka butuhin. Dan sedihnya lagi, kita mungkin bakal nggak tahu kalau musibah ini terjadi di seluruh dunia karena benda sakti ini nggak ada yang berfungsi. Oke, mungkin dari tadi kita cuma ngayal, tapi apa jadinya kalau skenario tadi beneran kejadian? Walaupun nggak nyampe seminggu, negara kita pernah ngalamin mati listrik sampai berjam-jam lamanya. PLN aja sampai minta maaf dan ngasih ganti rugi yang nominalnya setara buat beli ribuan handphone boba. Nggak cuma di Indonesia, dua negara ini bahkan pernah ngalamin mati listrik yang lebih lama. Di Kanada, mati listrik waktu itu kejadian karena badai bikin hampir 1 juta orang di dua provinsi ini hidup tanpa penerangan berhari-hari yang bahkan sampai nimbulin korban jiwa. Kalau di negara ini, kejadian mati listriknya malah nimpa hampir satu negara. Ekonomi jadi lumpuh dan ricuh di mana-mana, puluhan orang meninggal di rumah sakit karena alat-alat medisnya mati, dan gilanya pemerintah sampai nuduh negara tetangga yang sabotase jaringan listrik mereka dan nyebabin listrik mereka mati, walaupun banyak dibantah sama para ahli. Oke, sekarang kita tahu kalau mati listrik yang super lama bisa kejadian karena banyak penyebab. Tapi selain itu, nyatanya ada satu kejadian yang mungkin bisa nimbulin mati listrik di banyak tempat di masa depan. Kejadian apa itu? Namanya adalah badai matahari super. Jadi, kalau bumi kita itu kecipratan muntahannya, partikel magnetiknya itu bisa ngebahayain astronot, ngeganggu satelit, dan yang paling parah bisa ngerusak sistem kelistrikan di bumi. Untungnya waktu terakhir kejadian, bumi lagi nggak ada di lintasan yang dilewatin badai matahari. Walaupun secara nggak sengaja badai ini ngehantam pesawat ruang angkasa punya NASA. Dan syukurnya lagi, badai matahari super ini cuma bakal kejadian sekali dalam ratusan atau ribuan tahun. Jadi, mari menghela napas dan kembali rebahan. Jadi ya, itulah dia yang bakal kejadian kalau mati lampu kejadian di seluruh dunia selama seminggu. Walaupun sebenarnya masih ada banyak orang di berbagai belahan bumi yang masih belum dapetin listriknya sama sekali. Jadi hargai keberadaannya karena bisa aja mereka tiba-tiba hilang kayak si dia pas lagi sayang-sayangnya. Dan seperti biasa, terima kasih. Nah, cak itulah, Kak, dunia sehari tanpa listrik. Iyo, dak terbayang, Kakak, men dunia ni tanpa listrik. Untung Nuansa Kopi ni ado genset, cak ni, Kak, eh. Iyo. Nah, balik lagi kita ke Kak Ali. Kak, kira-kira harapan sama rencana ke depannya seperti apa, Kak? Harapan ke depan, yang pertama mungkin di lantai 3 setelah running bisa buat capacity yang baru, buat lebih banyak lagi tamunya di atas mungkin ya. Ya. Yang ke depan untuk jangka panjang mungkin ada beberapa cabang nanti ke depan, insya Allah. Kalau ini memang berjalan dengan lancar, iya. Mungkin ada Nuansa Kopi di Plaju, Kertapati, Tang Jambe? Di Tang Jambe boleh. Demang boleh lah, Kak, Demang. Apa, iya. Demang boleh, iya. Iya, yang strategis ya, Cila. Iya. Harapannya buka cabang tadi. Iya, benar. Dan tamu merasa konsisten dan nyaman di sini, itu aja. Terasa. Terus kalau misalnya nak reservasi, boleh, Kak, di mana kita hubungi tadi? Iya. Langsung ke WhatsApp admin sama IG @nuansapalembang. Itu aja. Nah, pemirsa Pal TV, tadi kan kita sudah nyicip ke makanannyo, nyicip ke minumannyo. Nah, kami mau nak ucap ke terima kasih sama Kak Ali udah bantu-bantu kami tadi explore ya, Kak. Bener nih. Nah, akhir kato, aku Putri. Aku Cila. Kalau wong tanyo ngapo presenternyo mak itu, mak inilah kami. Bye-bye.